Western ang Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 4 lampas po an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liovit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to do it, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, marahida pagkaaga po sa Sento Kapos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw, kita ngunyanin 1, 2, 3, let's go! Martes, Pizza 25 sa bulanin Pebrero 2025. Ako po ang sendong lingkod, Alwin Masidaliobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako sundong alas 8 nin pagkaaga digdi sa programa. Sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran man ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal si Darwin Obido. Naman sa mga drivers na nakantabay po tabi ngunya na pagkaaga marhay na aga po sa Sento Kapos. Sa may mga birthdays, sa mga nagsiselebrar kan sendang kumplianyo ngunya na pagkaaga, happy birthday, maligayang happy birthday na. Maligaya na happy pa. Duman sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin po tabi, siyempre kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin panagmamati na anuman na katibaadan sa sendang sa sendong mga hawak mentras nakatutok po nakaantabay digdi sa 1FM sa 88.3 simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Sige.
malipot na pagkaaga po sa Saindo Gabos. Pagkaagang-aga, day patapos so amihan season, adi? Day patapos so amihan season. Tapos pagkabanggi, nag-oran. Nag-oran na pagkabanggi. Tapos pagkaaga, siyempre lipot ang kampanahon. Kaso banggi, day ko kaya so electric pa na. Day ko kaya so electric panoy. Sige. Malipot talaga eh. Anyway, so ako pati pag malipot, pag nakakakuan ako sa lawas ko kay malipot, daya ako nangangaturog gimatanos kaan. Sigan mata-mata ko kaan. Iyan, puon yan kay tupa, maski kay tupang aki pa, kuyuman. Ngon niya nagusgus na kita, iyuman giraray, ano? Iyuman giraray. Gusto ko ayos lang ang weather, ano? Maski nga ni isa aircon, minsan digdi sa samuya, abo kong mag-aircon pagkaaga eh. Pagkaaga lalo na kung ang panahon ta maripot man sana, hindi ka na mag-aircon. Nag-aircon ako digdi po tabi, kung so talagang summer na summer. Gusto ko yung nasa programa ko, dahil ako pigtatamaan kan dipot, bata malipoton digdi. Tapos pag naka-aircon ka, sigan pisngak mo. Iyo, sigan pisngak ko, sabi ka. Anyway, medyo sinisipon-sipon, malainan, parang an sa kuyang lawas ngunyan, medyo magabat talaga eh. Medyo magabat. Yung ganyan ta, siyempre oral daw kang nasa trabaho. Oral daw na nagtatrabaho po. Siyempre talagang ganon talaga eh. Sige. Sa lado lokal, Gabriela Bicol nagpasabot sa mga homeless kasabay kan pang 39 anibersaryo kan sa People Power Revolution. Masalawig hababa na presyo ng kuryente sa Albay lalauman ngonya na bulan. Mantang yung House Prosecution Panel nagtataram na naman po tabi ngonyan. Dai manindo po tabi pwedeng piriton ang Senado because igwa naman kirason naka-recess. Naka-recess po. Dahil nindo pwedeng piriton ng mga senador na mag-convintulos unless otherwise kung magusto sa mga senador na i-convene na iyan for impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, saka po tabi posible yan. Pero as of now, medyo malabog ta ang sabi ni Senador Escudero, ni Senate President Escudero, baka ngaya pagkatapos na kan eleksyon o saka pagkatapos na kan eleksyon kasi aram nindo sa totoo lang so mga madalagan po o niya itataram ko sa indo so mga madalagan na senador ngonyan tabi pabayaan mo sa mga congressman tama congressman lokal iyan tapos kwarta ang pinagbabasihan kan ang mga senador dai manananaong kwarta iyan. Ang mga senador, medyo takot man ngon yan eh. Lalo na sa mga nakatukaw ngon yan na re-electionista. Siyempre, apektado talaga sinda kayan. Number one, aram nindo po kung nagrally na nga ni so Iglesia ni Cristo ka nakaagi bagang mga bulan, Desembre, di ba nagrally na sa Iglesia ni Cristo? Ang pangapudan po, abo ninda kan impeachment, no? Pero aram tang padagos na ang Iglesia ni Cristo, supporters yan kan mga Duterte. Ngunyan, pirang milyon ang Iglesia, mga 7 million. Sa iling nindo po, sa totoo lang, maski ako ang senador, malipot talaga ako dyan, dahil. Kasi once na nag-convict ka dyan, because sabi ko sendo, an impeachment trial, an impeachment po tabi is political process naman talaga, bilangan ki supporters. Dahil man marilayan dyan po tabi sa gabat kan ebidensya, kundi kung si say pira ang supporters mo sa Senado, makonvict mo o dai, ansarong impeachable official. Lalo na vice presidente, aki yan kan dating presidente. Sa iling nindo po, alimbawa so mga senador magdesisyon na ikinonvict
di ba, sisay, alimbawa ako ang senador, asaro ako sa nagbutong pabor sa conviction po tabi kan Vice Presidente sa impeachment trial, i-minus mo na po ang 7 million na botante hali sa Iglesia ni Cristo. Oh, yun ang totoo eh. Kaya, siyempre, apisar na po tabi kayan, nasa batas naman talaga. Tapos nasa procedure kan Senado na dahil man pwedeng buksan ang impeachment na bako po tabi regular session days. Pandua, alanganin na baga po tabi so sitwasyon o ano an alanganin sa oras, gipit na sa oras, nangangampanya bagan mga yan. Primero, pag binuksan mo po tabi so plenaryo para sa impeachment court, halimbawa, kaipuan mo po tabi nin 15 dias, pasimbagon mo po tabi so o 10 dias to 15 days, papasimbagon mo po tabi so kampo ni BP Sara Duterte, natakaipuan siyang impeach or dae. Iyan ang proseso eh. Bako man yan po tabi na nagkaurulay sana, taso kongreso kasi, garo sana so, nagurulay sana po tabi, nagmeriting, tapos na. Impeach ta na ngayon. Inidali nindo eh. Kung kasi, aram nindo po, itong sukwadkom, dapat po sukwadkom ko ta na, kung talagang gusto nindong ma-impeach tulo sa presidente ko ta ka ito, o vice presidente, dapat po, dahil na kamo nagparahiring, taigwa man sana palang kamong ebidensya, o igwa man sana palang kamong uro ebidensya, iyo yan. Di bali ko ta na duwang articles of impeachment. Ta ako ang pigiling ko digdi. Ang medyo seryoso digdi. Sa totoo lang, duman sa impeachment case na isinangatabi. Ako po, ang pigiling ko digdi, saro lang na kaso ang posible po digdi sa malversation of public funds. Iyo ang medyo magabat-gabat na sisimbagon kang Vice Presidente. So iba, dahil naman, kamugtakan. Dahil naman, basura ito, noy. Lalo na so, nasa article sa impeachment baga so, ano yan, asaro man so mga so autoridad. Itong so issue po na grave threat na apo tabi, duman sa presidente, kay BBM, tapos duman kay Lisa Aranita Marcos, tapos kay House Speaker Martin Romualdez. Pero ang maliwanagon duman, ta tumidaram so Vice Presidente nga ni, sabi ko baga sa Indo, kung kamo po matatali na tao, tatao po tabi kamo magsabot, magintindi kan sinasabi kan Vice. Ang sinasabi niya simple, pag ngaya ako ginadan, igwa na ngaya akong kaulay na tao, na pag ako ginadan, yung kanya, sentence niya, yung phrase niya pag ako ginadan, tamay kinaulay na akong tao, gadanon man so presidente, gadanon man so first lady, tapos so House Speaker. Kung siya po gadana. Maninawon baga, sisay na tao po, an masunod pa sa sugo kan sarong personalidad na gadana. Simple man sa nabaga. Alimbawa, ako ang kaulay kang Vice Presidente, ako ang magadan sa Presidente. Paguna nindo. Gadana so sa kuyang amo, masunod pa man ako. Simple yun man sa nabagang argumento yan. Mga basura bagay yan na argumentong yan. Sining ka, na mga kasong yan. Basura man sa na yan. No? Maski sa korte, dahil man ang matindog. Maski si Sen abogado ang kaulayon mo, dahil man ang matindog. Siguro po tabi,
kung ilingon, parang simple threat lang yan. Taday ka pwedeng tumaram kayo in public. Di ba? Tapos, sabi nga ni Ibaga po tabi, ang tao da po na magadan, dahil naman yan. Dahil naman yan po tabi mataram sa imo na ipapagadan ka. Tumaram dawaan. Dahil man ang kimat. Tubod-tubod ka mo ka. Tapos, pandua, ilingaso, Vice Mayor, Senator na Vice Mayor sa Mindanao. Maguindanao ito sa area kan probinsya kan Maguindanao. Yaon long nga so bareta ko digdi sa cellphone ko pigagamit ko. Duman sa area kan Maguindanao, so sarong Vice Mayor nagtataram po abang siya nagtataram binadil. Marita day nagadan. Biglang natumba na nakuhaan pati nin video ilinuwas baga sa Facebook. Una ako kasuapon utik ta sa Facebook baga kadakol ang mga paguna mo totoo na sa Facebook kadakol po tabian fake news. Una ako sabi ko kasod pigiling ko to naglaog digdi sa kuyang FB. Sabi ko fake news na naman ini. Nagtataram dahil pang pirang minuto bang tapos tumba so Vice Mayor. Kan nag-search po tabi ako ngonya na pagkaaga kan new barita pagabot ko digdi. Ta pagkaaga nagsi-search ako kan mga barita ka. Pagkaaga. Pagabot ko nagsi-search na ako kan. Sundo bago mag-alas 6 nagsi-search ako ka. Ay abay hindi naman pala fake news. Ito daing turo threat kundi bang. Di ba? Daing turo threat daing death threat, binadil sana. Ito ang tawong mabadil. Ito ang tawong magadaan. Takon, maluya-luya so, ano yan? Maluya-luya so, ano ba yun? So, kaput niya po tabi, kung maluya-luya, kung pinirmahan na ni San Pedro so, sa iyang papel, babay na si Vice Mayor. Binadil ka eh. O kundi, day pa po tabi oras niya. Bako pa po tabi oras niya, kaya nakasalbar. Di ba? Iyo ini. O nganyan, pabayaan ta na ini ha. Pasiring kita digdita. Ngunyan bagang aldaw na ini. Bako man haliding ngunyan na, may laog. May laog. Dati baga, inahali yan na people power revolution, panahon ni Pinoy, siyempre. Ngunyan, panahon po tabi ni Digong, alidi pa yan, ngunyan daita. Siyempre, kunata po nagkaigwa kita nin people power revolution, 39 taon na ang nakakaagi. 39 taon na nakakaagi. Because po si Marcos si Makoy ama kan presidente ngunyan kon girumdom ka ma-celebrate ka kan people power magirumdom ka ngunyan baka insultuhon man lang sa presidente na ini ang rason kung nata pinalayasin sa Pilipinas kay ito. Kaya lang tunto sa mga Pilipino, pinalayas na po tabi, pinirili pa nindo eh. Tagulpiyon so minions duman sa SD card kay ito. Kaya nang gana baga presidente, 31 million. Tapos, dahilan po kay Vice Presidente Sara Duterte, so mga Duterte supporters po na almost mga 16 million man yan, taan Marcos supporters mga 14 million man sana yan. Kung naglabanan kayo ang totoo kung naglalabanan ang gana talaga kan 2022 elections tabi ang gana talaga dapat si former Vice President Leni Robredo yun talaga ang totoong gana dyan kung nagsabay ining dua o ngon yan so unity team
narunot sa unit team. Tako din man ako matubod na bako si Marcos, bako si mga aliporis ni BBM an nanginginot po. Tangani na si Sara Duterte talagang runoto ng pagkatao. O tayo ng impeachment talaga, sa totoo lang, kwan ini, pangurunot ini sa pagkatao kan vice presidente. Kaya lang ang problema, taday man nagtutubod ang tao eh. Dahil man nagtutubod ang tao because grabe po ang issue ng korupsyon sa Pilipinas. Kaya di pigtutubodan sa presidente. Grabe ang korupsyon sa Kongreso, grabe. O, paano? Ngunyan po, sabi ko rin sendo po, ining id sa people power revolution, id sa one ini. Dua bagay yan, id sa one in two. So, panduwa kay irap naman. Pero ini ang pinaka may istorya, makasaysayan, ining id sa people power one. Tako kay ito, ugmahon ako kay ito, narumduman ko, igwa kami kay itong radyong sumay Sharon Cunita baga. So, di baterya, pigpupulpog sa baterya pag maluya na. Maluya na, pupulpugon mo sa baterya. Ang bukas kay ito, so, ano ba yan? Radio Veritas eh. Tapos DCRH. DCRH. Pigdadangog ko ito. Maluya ako. Uy, yan sabi ko, may mga tangke. Ugmaon ako, ito pala, kagadano na di. Nangyari ito, aki pa ako. 39 taon na ang nakakalihis. 26 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. All the time down. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to meat mancha. Hello, pride bar blue. Isang labanan yan. Pride bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meat mancha. Hello, pride bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado?
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is... 1, 2, 3, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Pasensya na tamay, kauron ko ako naman sa isla, ha? Kauron ko si Masa Isla. Okay. Kay Puha na ayuson. Kuha na ini, kumbaga, puwerte and fight. Trabaho, negosyo. Negosyo, trabaho. Yeah. Iyong buhay di kitang choice. Yun, di kitang choice. Okay? Sige. Kung may choice, kuta na. Ayun. Okay. Wala talagang choice Kaya puhan na mag double time. Double and kwan mo.
idubli mo an sa tuyang utak ang lawas tangani na mabuhay kita sa ibabaw kang kinaban. Pasalamat so maringon yan so mga nasa gobyerno lalo na sa mga executive yan ang tarang kilohon ay problema. Oy ano na palan ang dole ta garo may mga actually garo kinaturugan na nindonoy so increase digdi sa Bicol. Garo tinurugan na nindonoy. Ora naman no bagyo, naka-recover na so kwantalo yun sirline man sana ini. So naka-apektar sirline man sana. Di ba? O garo kinaturugan ninyo doon na lamang kamo ki mga press release kung noarin kamo makondakan mga public consultation. O taan mga employer ang mga employer masunod yan bastang tama naman. Aram nindo inibagang so so apod yan na salary adjustment naman sa Kamara de Representantes. Dahil man talaga ito, bako ito tama. Bako talaga ito tama. Pero kung sa tuya, siyempre Darwin, kung para sa tuya ng mga empleyado, fight kita iyogon mo yan, alangkawon. Alangkawon baga, iyogon mo 200 o kung ang minimum wage digdi 400 pesos. Kung ang minimum wage digdi 400 pesos po, sa Legazpi ay 395 plus 200 pira yan. Kulang 5 sa 600 ang aldaw mo. Sisi ang day kan mapahabo. Maski ako man, siring ka ng sweldo ko. Siring ang sweldo ko kaya ang kadakula. Pait-pait na ako. Ayos na baga Darwin ba ko? 600 ang sweldo mo oral daw. Gun mo yan? 600 ang sweldo mo oral daw. Garo ka nagsuswildong Manila. Piran Manila 612 ay 620 ang minimum. Saka pait na baga. Kaya lang ang problema diyan gulpihononoy na mga gulpihono na mga kumpanya ang masara. Dahil man kakayahon yan talaga. To sabi nga ni Ibaga po tabi, dapat balansyado. Ang pinaglalao man tangani na mabalanse do 20 pesos, ang dagdag or 30 pesos, 25, siring yan. Okay na yan Gisa sa dai. Irak man kining mga minimum wage earner Isipo din yung pigagastos kan oral daw, naglalangkaw man so presyo kang gasolina. Alimbawa ngayon nagagasolina kanin 70 pesos oral daw. Sanggatos na naglangkaw so gasolina. So pagkakan po tabi, nagmahal so karne. Malon ba ang karne ngunyan? 380. Dating 300 at 280, 380 ngunyan. Si Pading Tantin lang gayod nga dyan sa kwan. Marinaaga pa dyan sa nalingwang ko si Pade. Gurano ang presyo kang karne mo dyan. Digdi sa kwan baga, 380 ata. Sa bulod-bulod, 350. Di ba? Si Pading Tantin, pirming ababa yan. Maski sa ka magiling, digdi sa sa market kan Legazpi, pasiring sa mga barangay, ang may pinakababang presyo. Si Pading Dante, baka ngani mga 30 pesos pa ang bawas. Taday man nagdidilin siyang gulpihonon. Ngunyan, rin kayo ni, mabakal ka, siyempre, dahil man pwede na puro na sa nagulay ang oral daw mong pigkakaon. Nagtatrabaho ka, gulay ngaya 25 pesos, 30 pesos ang gulay. O gulay sa nangaya pirmi, tamapupurga kakaan. Napurgang na ngaya ako sa gulay. Gulay na sa nang gulay. Karni naman. So karni po, dating 40 pesos, 50 pesos na ngunyan, may 60 pesos na. Mahal man so sira na sa nangaya, mas mahal so sira Aram nindo ko mahalo lang sira kasi po, kulang talaga ang supply, tamaparuson tapos malabugo ng dagat. Kulang man talaga ang supply. Di ba? Yan ang totoo dyan. Yan ang totoo dyan. Kulang ang supply, tamaparuson ng dagat. Maparuson sa dagat, man dyan ang malawod, mabanwit. Di ba? Siyan mabanwit yan, siyan maitsa dyan nin pala kaya taksay. Dahil man dyan. Dahil man ang kaya po.
Masisisi na uragon, dadyan kimapait. Kaya maluyang ngunyan. O ngunyan, aralang kawon. Minimum wage ka, nagagasolina ka ngayakan motor mo, taan kon pamasahe, alang kawon ang pamasahe. O ako sana kon isipon, piraan pamasahe. Di ko lang aram ang pamasahe na ngunyan kung piraan poon sa mo. O sa mo agayod, mga 25 pesos. Poon sa na yan duman sa crew cruising, sundo sa daraga. O 25 pesos. Pasiring ka digdi sa rawis, baka 15 pesos, di igwa ka na nin 40 pesos. O, matricycle ka pa. O sabi yung tangday na, naglakaw ka na sana po. 80 pesos baga. O lamang na baga so, motor ta, an motor ko ngunyan, sa day. O 60 pesos na ayos na, lamang na. Sa sarong agi pa sana, subalikan mo. O, mas lamang, ngunyan, iso pagkakan mo po, hindi man pwedeng ang pagkaon mo, ang kaunon mo po tabi, 20 pesos ang aldaw. Ang pangudto, di man pwedeng siringkaan. Gulay na sanayan po tabi, di ka pang maluto. Ayun yan. Iyan po tabi. O, kami, kun, sa totoo lang, kun kami, siyempre, magbabakal kanin isira mo, kun bako man digdi sa muya, tadigdi sa muya, libre man ang pagkakan, maluto, o. Kundi yan, tudas kami man. Grabe man ang ubuson mo oral daw. Nakakatipid ka na because pangsira lang ang ikukuan mo. Babakalon. O paano sa mga nagbabakal po tabi nin mga isira, nin maluto, nagkakaon dyan sa luwas. Na mga worker, minimum wage earner. Di, rimati baga. Kaya importante ko na yung Department of Labor and Employment sa aga, tapas siya ron ko dawan doli sa aga. Pasyaron ko daw po andoli sa aga. Iyo. Pasyaron ko sa aga andoli kon ano ang sistema ninda. At least malangkawan lamang nin maski 20. Maski 20 pesos ang mga minimum wage earner maging 400 pira. 415. Ang mga minimum wage earner digdi. Mari kami tabako man kami minimum. Alangkaw man po sa minimum kami. Okay, de kami nin kuan. Problema. Ining mga minimum wage earner dapat po na langkawan tabi ini. So dole ang problema sa gabos na mga opisina kandole regional ayun yung mga RTWPB po. Sa gabos tabi ang Doli Bicol, ang RTWPB Bicol, iyo an atrasaduhon. Malangani, di ba naglangkaw kita ng 50 kayto? Tulong taon na daing increase, samantalang so ibang mga wage board, nag-i-increasean, so Bicol dae. Saka, atrasaduhon ang Doli. O ngunyan, actually, nag-increase na baga, pati Metro Manila, anday nag-increase, Bicol na naman. Taan rason po, supposed to be dapat kan Oktobre, dapat nagkaigwanan nin public consultation, giraray. Nagburo bagyo na ano ito, so, bagyo, tulong bagyo baga ito, na tuminama, katanduan, is day man nga nidigdi sa to. In view ngayon of typhoon, siring kayo ni, the public hearing for salary increase is postponed. Sundo ngon yan. Postponed man giraray tabi. Sus Mariosi po. Postponed man kayo ni po ang pagkaunta. Postponed pirmi ang duli. Iyo, postponed man kayo ni po, pati yan panggasolina, ito postponed tama, tabo man so dole.
Amo man sudoli, ipuspunta man. Iyo. Iyo po, ipuspunta man ta. Hindi naman kaya eh. Ay, kaya. Anyways. Iyo ini po ang problema ta. Iyo ni ang satuyang problema ngunyan. Iyo. Sige. In observance of IPSA Power Revolution, our best face-to-face classes in college department suspended. Okay, sige. Yo. Di ba? Sige. Anyway. Iyon na kayo diyan. Dai talaga eh. Mga atrasadohon po. Maray sa mga taga-doli, lalo na si Direktor Kandoli, siyang direktor, sa babae. Lalo na kamuta, siyempre, aralang kaunan sa indong mga sweldo. Dahil manindo na matian kung paano nagtitios ang mga ordinaryong mga empleyado dikti. Dahil man kamo dahil man. Di ba? Dahil man po sindang problema. Dahil nagtitios. Sos Mario, si po. Sige. Sige, madali sana ha, kaulayon ko na inidigdig. Madali sana. Okay.
DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to do it with words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Okay, so balik kita digdi sa programa po ha. At may importante lang tabi akong kaulay ha. Pasensya na kamo. Si pasadahan taman po gayod ang report dyan sa tuyang mga pagiriba. Kuwaunta na ini. Idaliung ko na ini pasensya na. Day madayan ito. Mga kuan. Okay? Day madayan. Sige. Problema ng communications gap sa public service tutugunan ng isang kongresista, Mar Rodriguez, nasa linya. Mar, good morning kamin. Bakit ayaw? Nais tugunan ni House Assistant Majority Leader at Quezon City 5th District Representative Patrick Michael P.M. Vargas ang problema ng tinatawag na communications gap sa larangan ng public service. Ayon sa House Assistant Majority Leader, upang resolbahin ang problema ng hindi pagkakaintindihan sa proseso ng mga pakikipagtransaksyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, isinusulong nito ang paggamit ng local dialect sa aspeto ng public service. Ikinatwiran ni Vargas na mas magiging madali ang pakikipagtransaksyon ng isang individual sa anumang sangay ng gobyerno kung ang gagamitin nitong pakikipag-usap o pakikipagkomunikasyon ay ang kanyang sariling lengguwahe o dialect. Aminado si Vargas na may mga pagkakataon na nagkakaroon ng problema ang pakikipagkomunikasyon ng isang empleyado ng gobyerno sa isang ordinaryong mamamayan dahil sa communication gap, kung kaya't nadidiskaril ang pakikipagtransaksyon nito. Dahil dito ay pinaliwanag ng kongresista na hindi dapat maging hadlang ang lengguwahe o dialect sa public service dahil napakalaga ang anumang impormasyon sa pamahalaan o government information ay madaling nauunawaan ng isang ordinaryong mamamayan. Sinabi din ng mambabatas na ang layuning ito ay nakapaloob sa isinulong nitong House Bill number 5418 sa Kamara na may pamagat na Plain Language for Public Service Act. Ipinaliwanag pa nito na layunin ng kanyang panukalang batas na ma-integrate ang mother tongue language sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas o yung mga probinsya sa pakikipagtransaksyon sa pagkuha ng mga public documents na nagiging kumbinyente para sa isang ordinaryong mamamayan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez, sa report. Alright, sa paagi kini, maparam naman ang kita digdi sa programa. Sige.